Makassar. Sapa? Mas, Mas. Dia tinggal di Passo. Om Bos. Ada mundur lagi, tiga, tiga. Beta seng bisa maeng bola pake sepatu dong. Harus tamba-tamba lagi. Seng bisa. Futsal jua seng bisa, seng tau apa. Kenapa? Tar sa kasi ikut lari. Yang itu, yang saya cari tadi ya. Seng usah. Kemarin kasih 25 tuh. Apa? Dong itu yang kasih 25. Iya. Kalo dong tiga ini aja. Kok? Tiga ini. Kita masuk. Semua umum tarus tuh. Mas tuh di kalau satu kali situ. Lagi. Nando. Nando. Di Sumber Kasih komentar, sapa ini? Irsa. Satu. Bisa ganti nomor ka sini. Baru dong su. Ana-ana Tanjung su panggil pemain dong su kas batua grup. Di mana? Di Sumber Kasih? Iyo. Kaget lagi bisa begitu. Bale, bale, bale. Itu sana. Bola gawang, bola gawang. Awas, awas, dong dua. Itu. Kayaknya. Awas. Oh, ini Kaka Somba, tapi 15. Bola out. Kinaro kaluar, Kinaro. Wih. Wih, apa ada terlalu capat? Tadi kalau, hah? Kita pilih yang ini. Iya, buka. Buka. Dia tim. Naga. Kemudian apa lagi? Isra. Oh, Isra. Sanchez. Itu si fix. Ini. Ini dengan dia siapa? Mau main begini sama. Dia bikin nomor tuh, nomor. 9. Barang nomor apa? Hah? Nomor apa? Bos, beta baju beta ada satu. Ini yang kos ini. Seng, baju bola jua. Ini baju bola. Baju bola U25 ini lagi. Barang yang kamar katong pake di, yang katong pake di sana, kalau mereka. Apa, gaga, Pak? Nando, keluar, Nando. Wih. Barang di full apa? Di teres? Hah? Seng, bos, akang jauh. Gaga. Iya. Mas, tenang saja. Harus bagitu. Bola dalam, bola dalam. Satu-satu, satu-satu, weh. Lima. Main bola apa kali? Lari, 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 tabrak lalu. Jalan. Main bola aja. Bojol, sama gawang. Pull out, pull out, pull out. Bola. Awas, awas. Berarti Kristen teroris itu ya? Anam. Lima maso, satu kalah. Kalah jua Jabung, bos dong lai. Datang, datang, satu, satu. Barang tuan rumah to. Tuan rumah to. Fire Boys tuan rumah to. Dong yang kemarin juara. Bukan, yang kalah ni Legend. Legend ni bukan. Dong kalah cabut itu. Mas, tenang, Mas. Se punya tu ade. Wih. Gol. Ayo, bisa harus gol. Wih. Sama-sama karas. Mas lebih karas. Di Poros naik tuh. Catat ya, catat ya. Catat, catat. Ini catat. Ih, sapa sandal nih? Beta. Buang ka? Coba buang, buang. Balik, balik, jatuh. Gelas, kasih 5.000. Hah? Iya, weh. Bisa 5.000 kan? Iya. Ini anjing, si Jakmat. Dia paling kuat. Eca ni bagus lai, main lai. Eca. Kevin. Kevin. Kita mulai, kita mulai, kita mulai. Dia, taktik. Babunyi itu, kanapa babunyi tadi itu? Ini kan Eca. Hah? Eca Marasabessy. Eca, Eca. Perempuan. Beta mah. Oh, dia cuman. Oh, sudah, betul ya. Ayo, masuk enam ya. Kuliah Unpatti. Iya, hukum. Bagus juga. Jang dia kaka lai, dia ose orang ada bilang, dia su bilang dia kaka kumbali. Bilang dia beda, beta, dia paling beda, beta. 18 kali. Iya, batul dah. Batul dah, Rama mantap tuh. 17, 18, 17, 18 lai. Jalan, jalan. Hukum. Kalo ini, sapa ni Marasabessy ni, ana hukum ni. Laki-laki. Apa? Ini sapa lai? Sapa dia nama lai? Tinggi-tinggi. Rahman. Rahman. Ah, kita di muka. Itu muka yang bukan. Orang samua. Tinggi-tinggi. Bim, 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 lai. Maka orang Kailolo sa tapi jarang pulang. Sama di sini. Iya. Aktif 2 kali 15. Cuma dia baru dapat pesanan itu. Itu dia tuh. Dia ketua BEM. Dia ketua BEM. Lama. Wih. Mundur le, mundur le, sabar. Mundur le. Katong dua besi KMI itu tuh. Katong dua besi KMI itu, katong dua malam dalam akang. Dalam akang graha tuh. Baru beta bilang, "Ose pung kaka blakang sa Indo, katong mo ketumbu lai." Dia katong rasa katong dua bicara, bicara sampe, ih, seng ada akang pung ujung-ujungnya dong malah biking katong tambah, oh, ini akang mo baribut, parah batul. Iyo, Manila. Hawa. Ada kita mau dia lewat amat sih, ini kan tuh. Baru yang biasanya ada samua. Dong tau beta lulusan 2016, dong bilang, "Isi bilang katong biking kaka bagemana sih?" Sapa, sapa, sapa? Dia itu pura-pura bego, dia itu. Dia lai. Barang dia pintar. Dia pintar, Win. Di Poka. Di ini. Di jam 9. Tadi bilang, tadi pergi beta. Pasti dia beli, dia kasih mati dia HP. Kepala punya lah. Lahir. Pas dorang tuh, 11 aja di langsung bilang, Harus usahakan diri. Turun, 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 turun. Baru se main di mana? Apa? Par pake-pake itu beta pung kan. Nomor 27, tanggal lahir, se taru nomor 9. Taru 30. 9, pembalap yang ini. Ada wasit, ada wasit. Baju. Coba, Mas, taruh, coba. Sabar, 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 sabar. Belum bola. Langsung pake itu. Kita pung nomor 25 sa. Terus kita nama F Balalau. Wih, salam tarsiu. Woi. Buat itu pung F Balalau, 25. Balik. Habis, habis, habis. Jalan. Satu, satu, satu. Mundur lai, anak. Satu. Turun. Dapat kasih dari suap lagi, wi. Dinaro kaluar. Woi, waktu katong daftar anak kompleks di sini. Jalan, jalan, jalan. Ini punya balong jadi. Masih lapangan masih seng bae. Par ini. Iyo. Daftar yang tadi lu menang tuh. Sapa sekolah? Salah. Bola belakang, belakang. Awas, main bola, main bola. Biru bola, biru. Terjadi pergantian pemain dari LALTG Almisar, masuk Fabio nomor 7, keluar Decu nomor 3. Dia paling laju. Tambah iko kuat. Apa? Tambah iko kuat. Bola out, bola out, bola out, bola out. Beta jauh tatutu santan tu. Jarak, jarak, jarak. Wah. Sudut. Hai, lari. Ya. Lagi. Kiper makan apa? Di atas kan hari Sabtu su final. Di mana, sekarang nih? Belso, iya, Belso. Di atas. U20. Utang bola. Utang bola. Bola gawang, bola gawang. Aduh. Bola gawang. Lagi, Bos. Oh, kemarin Ambon Aka dari ini. Ambon Aka, betul, iya. Ini kemarin rame nih, Bu. Di mana? Di ini. Iya. Sampe penalti. Oh, itu penalti ka? Penalti. Oh, penalti, penalti. Armstrong, Armstrong. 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 Oh, Armstrong. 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 Iya, kemarin apa? Menang sih. Itu kalo seng salah pas Pison pembukaan kan? Pison. Iya. Itu minggu kemarin to? Iya. Oh, itu beta langsung pigi. Itu beta cuma ambe satu dua saja. Di Pison, di sini. Di sini. Beta ambe partai pertama, kedua, ketiga. Ketiga nanti kan menang lagi. Iya. Beta lari ke atas, Wilson. Wilson apa final? Big Boss. Big Boss deng Part Boys. Ya, Big Boss nanti juara satu ka apa, dong paling kuat. Napas seng abis-abis, Big Boss itu. Awas, awas. Bola, bola, bola. Iya. Di sini kan, kalo juara kan main asing. Di sini kan, kalo mau lihat dong. Iya. Main asing kan juara. Kaki luar. Hitam bola, hitam bola, kaki luar. Biru bola, biru bola, biru bola. Kita mundur, kita mundur. Awas. Bola, jalan. Ya, masih. Biru bola. Bola, bola, bola. Kita mundur. Kaki jaga garis, kaki jaga garis. Datang bola. Sorry, sorry, sorry. Hitam bola, hitam bola. Bola dobol. Dia blok. Iya, iya. Media, media. Lana seng kuat lai. Seng kuat. Di 8 dong pung tinggal seng kuat lai, Bu. Yang di mana? Di Lakasoyang. Kalah kan? Di Troy. Di Troy, oh, su kalah. Dong kalah dari apa? Dari Ambon Naga itu. Dong kalah Ambon Naga, Bu? Batusai, Batusai. Batusai. Balik main lagi, eh. Tinggal 3 apa nih? 32, 33 menit. Habis. Nomor 10, nomor 5. Dua. Lain sayang, lain. Lain sayang, lain. Ini dia yang dicari. Lagi hitam bola. Bola sini, bola sini. Awas, awas. Bola pelanggaran, jatuh tu bek 7. Peluang basar. Gol pertama dari LALTG Al-Misar. Jadi, orang lain pun itu bukan pertama kali. Dia seng bisa lagi, sakti. Seng bisa, dia over tarus, dia seng bisa lai. Bagitu. Balas, balas, balas. Orang, orang, orang. Jalan, jalan. Awas tangan. Jang tapangki. Jalan. Terjadi pergantian pemain dari LTG Al-Misar, keluar Cilo dengan nomor punggung 5, masuk Udat dengan nomor punggung 4. Main capat kaya tadi dulu ya. Ah, bagitu. Tekan tarus. Ya. Seng, menang, menang. Kan. Sampai tuh. Ambil. Nai. Biru bola, biru, biru. Hitam bola, hitam bola. Ade, dua. Jalan. Bola, bola, bola. Ini namanya dia direktur dengan pasangannya Joko Widodo. Eh, tempel tua tu. Penalti! Pelan-pelan saja. Penalti, penalti. Penalti.